Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi di channel ini. Oke, di video kali ini kita kembali mereaksi sebuah video dari channel ML Studio yang mengulas tentang pencarian identitas Malaysia tidak seperti Indonesia. Ada beberapa poin yang diulas dan mari kita tonton videonya. Namun sebelum itu jangan lupa like dan subscribe channel ML Studio. Sebelum tu apa-apa ya, minta maaf ya kepada kawan-kawan daripada Indonesia. Bukannya bermaksud nak menghina ke apa benda, ni sekadar perbandingan untuk pengetahuan sahaja. Kita tengok dahulu bagaimana sejarah permulaan sebuah negara tu. Kemerdekaan Indonesia adalah peristiwa berdarah. Bahkan dalam sejarah pun dia ada satu topik khusus untuk mengkaji kemerdekaan Indonesia ini. Sama ada revolusi kemerdekaan Indonesia itu bermula daripada bawah ke atas. Itu antara topiknya. Baik, maksudnya kenapa daripada bawah ke atas? Kemerdekaan Indonesia adalah dipaksa oleh rakyatnya sendiri. Cuba tengok balik peristiwa Rengas Dengklok, bagaimana orang Indonesia, pemuda Indonesia itu memaksa pemimpin untuk umumkan kemerdekaan. Selepas diumumkan kemerdekaan pada tahun 1945 itu, tiba-tiba ada Belanda datang semula. Indonesia yang sudah rasa okey, kemerdekaan dah diumumkan, kita dah merdeka, kita kena pertahankan sekuat hati. Sebab itulah peristiwa berdarah daripada rakyat kepada pemerintah. Itu kemerdekaan Indonesia. Oke, kita pause dulu. Indonesia memang melalui berbagai masa sebelum merdeka, yang mana ada 6 negara yang pernah menginvasi Indonesia seperti Portugis, Spanyol, Prancis, Inggris, Belanda, dan Jepang dengan periodisasinya masing-masing. Dan ketika membahas tentang revolusi kemerdekaan atau yang dikenal dengan revolusi nasional, yang mana berakhirnya penjajahan di Indonesia dengan ditandai proklamasi Indonesia sebagai negara yang merdeka. Namun pasca proklamasi, Belanda kembali melakukan agresi, sehingga negara mana yang mau ketika sudah merdeka namun akan dijajah lagi, sehingga dilanjutkan perjuangan untuk merebut kembali kemerdekaan yang melibatkan semua suku bangsa di Indonesia dari Sabang sampai Merauke, dan itu menjadi ciri khas atau jati diri dari bangsa Indonesia. Kalau untuk Malaysia, lain ceritanya. Kemerdekaan Malaysia daripada pemerintah kepada rakyat. Cerita dia dekat Malaysia. Sebab perperangan agresi Belanda itu sehebat mungkin, perjuangan berdarah, dan gara-gara ramainya rakyat yang mati dalam perjuangan kemerdekaan Indonesia tu, sedikit sebanyak dia bagi efek kepada perjuangan kemerdekaan dekat Malaysia. Kita tak nak negara kita macam Indonesia. Negara kita dah cukup musnah dah di bawah Jepun, di bawah bintang 3. So, perjuangan secara rundingan. By means, apabila perjuangan secara rundingan ini yang mencorakkan pemikiran Malaysia pada hari ini soal jati diri, kalau macam Indonesia dia memang rigid tau, rigid, strict dengan Bhinneka Tunggal Ika mereka. Tapi kalau macam Malaysia, dalam perlembagaan sendiri pun yang banyak mengadaptasi rundingan antara kaum ataupun konteks sosial, lepas tu dengan kompromi hak istimewa semua itu ini. Benda itu sebenarnya mencorakkan pemikiran. Benar, Malaysia ditubuhkan atas dasar kesepahaman rundingan antara kaum itu. Tetapi sejauh mana benda itu diamalkan oleh orang Malaysia pada hari ini? Dalam rundingan antara kaum, antara perkara yang disentuh adalah pengamalan bahasa Melayu perlu ada kepada semua rakyat. Tapi hari ini bukan setakat rakyat yang tak menggunakan bahasa Melayu. Bukan setakat rakyat. Okay? So, lebih runcing lagi, tengok balik kenapa Malaysia dia jadi macam hari ini. Kenapa rundingan antara kaum itu semakin tersisi? Pemisahan Singapura. Sebab kemasukan Singapura, dia bagi impak yang sangat besar kepada aspirasi pembentukan negara Malaysia itu. By means rundingan antara kaum dan juga konsep Malaysia. Itu antara inti dalam pemisahan Singapura. Daripada pemisahan Singapura itu dia lanjut pula kepada rusuhan kaum 1969. Daripada rusuhan kaum itu kewujudan Mageran, rukun negara. Faham tak? Identiti pencarian jati diri Malaysia itu tersisi jauh gara-gara peristiwa-peristiwa seperti ini. Kalau nak faham perbezaannya, sejarah yang membentuk dua-dua bangsa ini. Melalui rundingan, melalui perperangan. Undang-undang negara pun memainkan peranan lah. Undang-undang negara macam Malaysia, kita pernah ada ISA. Oke, kita tidak membuat perbandingan karena sejarah masing-masing negara memang berbeda-beda. Dan sejarah Indonesia adalah sejarah dan semangat perjuangan untuk merdeka dari penjajah secara bersatu padu dengan mengorbankan harta dan nyawa. Sehingga hal tersebut terpatri pada setiap warga negara Indonesia untuk tetap belajar sejarah bangsa dan tetap hidup bersama tanpa memandang suku, agama, ras, dan golongan yang terbalut dalam nilai-nilai Pancasila dan Bhinneka Tunggal Ika. Oke, terima kasih untuk Anda yang sudah menonton video ini.